Label mo tsura yan. Hoy, bet. Deserve. Yeah, deserve na sasampal. Lo. Baliw. Ano ba? Inulit. Ano, slow motion. Slow motion ka, be. Ang ganda talaga. Lo. Ano yan? Sabi, ano yan? Lo. Ano yan? Yak, baka may kulangot pa yan. Lo, baho. Yay! Kadire! Lo, pansin. Yan, deserve. Yan. Tama na.